God have mercy upon us. Nini? Injo wakati yenye nilikuwa natafuta sana maisha yangu. Ni wakati muhimu sana. Nilikuwa nataka nifike kwako. Ni wakati yenye nilikuwa nasubiria kwa hamu. Niko na neno moja tu ya kukuambia. Sijue kama roho yako iko wazi kupokea. Roho yangu iko wazi, iko wazi. Sijue kama utanikubalia, siwe kama uko tayari kupokea. Yes, niko tayari. Siwe kama uko tayari kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uache hii mambo nyoko ndani dada ya kuhangaika kumfuata Yesu. Yesu anakupenda. Dada, Bwana anakupenda. Utanioa au utanioa? Utanioa au utanioa? Nioaze. Uwaze? Ndawaza. Utawaza nini? Utanioa au utanioa? Acha niambie maneno ya ndoa sahihi. Yesu mimi simjue, leo mko na nioa. Utanioa au utanioa? Nakuoa. Utanioa au utanioa? Sema maneno ya ndoa mbili. I love you. Nakuoa kwa shida nere. Tukabala kifo, itakama tutanganisha. Bila biano ya kusema sema Yesu anakupenda. Yesu simjue, ndapenda na wewe utanioa. Ndio. Mwanzo wa mama hii. Leo ni mumarsi. Tuko nisha mumarsi. Unaenda uza